Ane on McDonald, Aman Rewa, a Taftafane on Falitusi, Poly Public Library, Peter Drive Doctors, Clinics. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te whio mai ai i le Shine Dental, ai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q-Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 555 Great South Road, Manukau pe bala aule lua fitu ono fafa lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Yeah.
sila lope mo se avanoa se ia feani se no foangata sa asa apetalia la tatomaanga tauiani isene atu ufua manela fulafua ona ofaya tu ai leo ulangona fainata o alofana va ai yo fofo malo te ena olangona ile po sola eui ina motu fa ape yo se pole monieta ye polonga fa atai ia soma ia puna mafaufaunga ia mo se tali tutusa ai fa atai se ilafo atau le afi afi ai ta fa afe sangai aululo nanamuilo ufatu eliule pope o fetu pupula ona ofai atu ai leo ulangona faingata o ualofana Samoa se I fua mai e polonga le mea nei o loo fai so te vili mai I au se talia nei o ua mahua o mātou pei ai ala fo atu se lau tala pei tau te ina ai atolu se lawa nga ilunga waso so o mai fa afetai ma fa manuianga se Samoa se ifua mai e faia si polonga o au se talia e le tafele susu male melise e tafea ile isupe Elelei oto eno no fofua owa oto fale lava ma to fanua telele mea ai itu afale inga I isei apo se elinga tungane au se taliane eto tongi fale e fai mai lava o lo totongi e afi e umana tipi ile tele o maupili walakia o naita maiti malato benefits se Samoa se ifua mai e faia si polonga o au se talia e le tafele susu male melise e
Ile taiapo, ile malulu, ai usulava e fai ngaluenga susu. Saule faki, ai fosi lava. Ole loto a etule ai se io o inamanava. A onisi I Samoa, e usulava, e su e pia marijuana tapa. Taunu ile fale ua pongisa Bili mailo au sitali ai se tupe fai ai lea malea Tera Samoa Se ifua fua mai e fai a si paloma O au setalia e le tafe ai le susu male melise E tafe ai le isupe Se ifua fua mai e fai a si paloma O au setalia e le tafe ai le susu male melise E tafe ai le isupe 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Woo? Yeah, this one's going out to everyone who have lost someone special to their heart. Alofa tele mo to uma. Rest in peace. Check. Woo? Sole lavo malamale so follow malo se wo be amo tu ona o isa fa be se pangota le se tamale ai fo se tina o e sola lava e tele fa tari usilinga ilangi le mo o se tali ai wi ile e tu mau pia o lo la le ile a be se ile lumana I o te fa tali tali pe matala mai e o pupumi o le langi o se tasi fo se ilave ai mai o ola mona lava o vai vai loi mata wole matu lava oi manu e ala fa I mala ai aluia o ia manu ia lo malanga e tu mau pia oi I lo Fia male tau sa afia o so umalava ele suia sau se aso toi filo ai ai o au oi ile na ai o mana o nga sai ai mo ele lumanai o o fusia fa atasi lo ua lofa ua le mafai mai ma ube ana e o la mai lo fa mo nga mo oi ile fa avavau pangale o le tau tau loi mata o le matu lava oi manu e ala fa I mala ai aluia o ia manu ia la malanga e tu mau pia oi
fever Wetu na oita etawiri lo alofa le o teola Hallelujah ai amale popole mai Talitonu Oh to feel in my fire Oh olea Oh folinga Oh tema Losia Lo alofa Le o teola Hallelujah, ile nu mapuai pele ele seloto efai oh olea oh folinga oh tema Losia Lo alofa Le o teola Hallelujah oe Ile nu e mapuai Pele ele seloto Sa utuma va ai ilalolani Ua sola O mata fiva ai Ua tu na o ita Lo alofa Le o teola Lo alofa Le o teola Sala tata boya tu te musuma te puni mai no utu E te so ona ma a mai ma futi atu lo ulu Wa fa a di no poto ya upu matala ando lo mi ai no nga sala Wa e fa anana ya me ana pai wa le ba no mai Sasangi mai lau telefoni ai e tu la ima e alu I papo Oh winga ia e te no fo mawhai e te mana o te masalu salu Wa e ata e mawha a leo tele mai le sanga tau lua tala noa Ao tau sa e umane a fula upuka o le kōpai koko Samoa Sole tangola se puni tangola
o ai le a mo fau ai longa te loa logu whaano noa o te nuko i le aso asoa wa pei tosa tama i teine i titi le wha momo e no tō moa wa pei a ua se pui mu i le pui no le pato anga a o loo e ta aloa ne iau pa anga ai whai a masua pala pala so le tango lau se puni tango lau pangu sukata ua le wa uma le whalawa mata lea pule o e pepi e ni puka o tele isau i se umuku ka tele isau fo i se pangu tusuka na o sau i a te oe o na o le tapa ai unga o le pa ai poi ponga le wanga mosua ya so uma whatever on the we know I ngala bai ngai ngala api polinga so te pue pue ata mafe asa mi ai pele ai so ai nga ate leilo mai o le munga la tau fala la tapa a o le nei wa etani i le baila a malie ai no tina wa malie lo ulo toi la ufai unga lea ua outa o lima i ai ai wa e tanga i mai i lo ula poa wa le manong i laua ai o lo upopo le tele tula pono au o e lavana e tolo tolo ma lo ulu malea na o una na lo mea ai la lafa so le tango lau se puni tango lau pangu sukata ua le wa uma le whalawa mata lea pule o e pepi a ni puka o tele isau i se umuku ka tele isau fo i se pangu tusuka na o usau i a te oe o na o le tapa ai unga a le wha ai poi ponga le wanga mosua ya so uma so le tango lau se puni tango lau pangu sukata ua le wa uma le whalawa mata lea pule o e pepi a ni puka o tele isau i se umuku ka tele isau fo i se pangu tusuka na o usau i a te oe o na o le tapa ai unga a le wha ai poi ponga le wanga mosua ya so uma a le wha ai poi ponga le wanga mosua ya so uma a le wha ai poi ponga le wanga mosua ya so uma Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
ue e ai le mafua anga awa e te tama la for mai o le pua e sila sila ne isi au tau tua talofa afi o mai o te whaafetai lo lango lango mai talofa afi o mai o te whaafetai lo lango lango mai au whai ngalu e ngali i matama i tai lo oile tau tala tu no fole samali o winga la mana o te mita mitai la upole ni sia se isa asa amai le aso sasila o tau tu a whai e wha amoe moe le ale umai lo pa se whai so whamanoa lau ba alele le awala i loa sa lofa afi o mai o te whaafetai lo lango lango mai talofa afi o mai o te whaafetai lo lango lango mai talofa afi o mai o te whaafetai lo lango lango mai talofa afi o mai o te whaafetai lo lango lango mai Tuvanga oli oli liva liva Hilene atu amata ina E asino mo o etina Manayo Faiva halo filima Hello halo atu leo lama Aile mavai pe ale alofa Se ia tatala i leo ti O lato mafutanga E mana tua pea i le anganga Sina uafi mo e le malanga Wale no foi alona no foa Ma ua le soko ia yuritana O sa afinga lava o le alofa Peana tu ma le mafutanga Ai mapui ai le langi Le power taiso o anganga Sina lelei E sili lona tau i penina Ai amu ia Se tasi o maua ina Ona olo i mata o le alofa
Bringing all the music onto Samoa Entertainment. Afi Mutasi, the Singer Records. Victor Man, Brother Man, featuring Abiseka and Sarah. Wedding song. Somaya ole fetu wao I say afu so utayao malo bao bao se usema so ulao tafia ba ifoi samala uluana oi le ulai baby le masina olo uafalao au oi la ubele afimuta silo ulotoe Latima sala sala, ama olova, ulo ole ola, oilo olanga, oa unimo oa unimo oa unimo oa unimo ole mo oa umo ole mo oa umo Sama, I let me find the phone that tell my falofi. Una oilo utofi. Lauli, laupeli, laumanu lele tesala. Una umoni, afimuti silosofi. What's your name? Tell me a sin. Te parle mo ulole manaya. Imana tele iana ole. Very love in my eye. Bye bye. Latima sala sala. Kilele fengo fi fa fasa le fale ka wei ku ma le fale ka ukangaka fakule ngai e manga ngai moi fenga ka malo ku maule na wifi ma le fasa malangi uli malangi inga mange fa inga ma le ula singa olo i ka funga mfanga i kua se ko yepa le fale o maba nga se fisili bye bye uli se o ka mole ku o malosi e uli Latima sala ama olova Sama, I let me find the phone that tell my falofi. Una oilo utofi. Lauli, laupeli, laumanu lele tesala. Una umoni, afimuti silosofi. What's your name? Tell me a sin. Te parle mo ulole manaya. Imana tele iana ole. Very love in my eye. Bye bye. Latima sala sala. Ama olova, ulo ole ola, oilo olanga. Latima sala sala. Ama olova, ulo ole ola, oilo olanga. Afimuta si oe, afimuta si oe, afimuta si oe, oilo olanga.
Tasilava Ilu ufa amunyoe Se faavai papa Ele mafai na langa Ua mausali Ulu ualufa Savali ile alangawa Malu utino sa ufa Pulunga ile pomisa Una ulaua fiunga Ele ima fai ele poni uli ona tau fia Male mala losio ave ole lana ia suluia Lo una watu e momoli atu lo ualufa Ilona mautuia ua mama fai olo upolonga
Talofa lava o tala mai atunu e mamau ma le Pasifika a le Radio Samoa. E momo atu mai Turkey po o take, wha maonia mai o se ospa inga wha atupu wha lawe na wha atino ina i le company e wha angaio ia e se tasi o se tete i le atunu o Turkey e lata i le lau mua Ankara i le asana nafi. Ai titi mai pe to o lima ua maari wai, ma le lua se pururua lo maari nua i le ospa inga lea i le tusa po le Turkish Aerospace Industries i lona ofisa au tu i le wha itua le tunu, wa manino mai o le au oso whai o se li imasita mai tai lea ua maari uma. O le toa limo nei tangata ua whasiotia i leo spa inga e au fiai tangata whaingaduenga e toa whao le ofisa lea ma se ave taxi na ave natu le au whaatupu whaalawe i lea no fuanga. Ma wale lei nisi o video se whaeloa i lunga le social media le teimina pā ai le no fuanga lea le tusa headquarters ma vai ai se tangata o momo e se mai le no fuanga ma se au penga i pe o se whana. Momo e anga i atu i te kāpaka. O le isi video lo mawai ata o le au osofai o lo o ane matama i ato whaafafa ma whana, ai le iei se kulupu o latou whaeloa po o latou whaatinoina le uswainga, pe i taina ufisiri nge tu stana le minista o le puipui ngā take o Yasa Gula, na i ta ua i e fōringa o le kulupu o whainga o le PKK, le Kurdistan Workers' Party na whaatupuina. O le whaalapa putonga o lo lisi e take o le Unia Malo Europa ma Amerika o se whaalapa putonga whaatupu whaalamelave. O nisi ripote o pito le tamai le so ta wailos wha ia take o nisi o no whanga a le militeri i Iraq ma Syria ma wa whaelo e siria ma le tolu se fulu no whanga ua whaalea ngaina. Mai Taiwan wa sau no le minista o le puipui ngā lea tunu o Wellington ko o le poloka mai o lātou e saina se ngā yoinga lea tautaua ma e iaio na afianga te tele i whaatawa inga whawa malo. Ua whaatatau whaamatalanga le minista i whaatata inga saina sa whaia mai le vai astaruai a o saina e manatu o Taiwan o se territorial o nā tunu ma ua whaisi umi o whaia pia whaatata inga wha militeri a saina la tāne i Taiwan e au fia ima war games ma whaatata inga o spa inga i wafu. E te enala e Taiwan le manatu leo saina, au le vasa taluaina whaiai fo i whataita inga saina whata amilo i a Taiwan ma ona wafu, ma wasau noai loa la le minista o Taiwan, a whai e fia whaatino ni ngā yo inga whaapea saina, a fua i tū la whono whaavau malolo no winga, o le apoloka wa lele ma waa, mai le toe uru whale i ona lau ele ele, le no winga a fua fo i tū la whono malo au whaatasi, o ia ngā yo inga ua whaata tuai se taua. Pai mai na minista o le tasi bai lima o oloa whaavau malo e pasi atu le Taiwan Strait. Lono winga a whai e poloka e saina ia wheo inga o le a tele a whianga ia Taiwan. E le ma whai na nofo nofo le community whaavau malo mana o le mata. E le o yeise tali a saina i lea whaamtalanga mai Taiwan i le teminei au mata i tua i pere to tele meolo tutupu mai i lea wha i tua le rarangi. Tala mai Belarus, e le to teleni taitai o le larangi e maasani le lei le taitai o Lucia, Vladimir Putin, pe tai o le taitai o Belarus o Alexander Lukashenko, o ia lea e malamalama le lei i a Putin, ona o le umila la maafutanga. Ina uafsiringia le autu stala le basa nei Lukashenko, i sona pinangalo le awa yane o fita ko rei matu i Lucia, mo le ave natu e tau whaasanga i a Ukraine, o whaeloa ia Lukashenko, o tau tauma ia whaamtalanga e tua ia i Putin. Pa mai ia e le taitai o na whaia e Putin, se ngai o inga whapea, mai le taitai fo manao e ao fia atu se amia seisi atunu, i le wha ngai o inga o le amia lo na atunu. E manatu Lukashenko, a whai e tau nuu whaamtalanga e peo na whea vea inei, ma o le a whao ngai Lucia pita ko rei matu e tau mō la tau whaasanga i a Ukraine, e le tau mate le a aveina nei loa le fita le NATO i Ukraine. Na whasiringia fwoi le taitai o Belarus pe yeise temi ua tarusanga tuai Lucia, mōni ana fita le tau whaasanga i a Ukraine, tali Lukashenko e le i yeise temi ua tarusanga i nai i la tau i le tūlanga, e ui e yeise vaenga o Belarus na whaia i le tau a Lucia, ma Ukraine i le amatanga lavo le lua lua, na whao ngā nei e Lucia isi territory o Belarus, whaia nei ana o swainga i a Ukraine. Na ofisiringia pe o sauni e whaatanga le whao ngai noa o penga whaaniukiria Lucia o lo iona territory e whaasanga tawai i a Ukraine, ta ua Lukashenko o ia o sauni ia e se ivanga na lava wala asia se fita ese mai seisi a tunuu o na lau whanua.
Mai le Pasifika i New Zealand, ua pasia le whaitaunga lona lua o le pili mo le citizen ya Samoa, e toe mawai le awanoa citizen ya isa kulupu tangata Samoa i New Zealand, whailua e le vanga whaupwhai le Green, o zeisi la asanga le nei luma i ami o tonu o le Pasifika. O le whaipule o le Green, te anau tu yono, na fola sia le pili leo le Restoring Citizenship Removed by Citizenship Act 1982, ma ua pasia ilo na whaitaunga lona lua i le parlemene le tau na leila. Langlangoina le pili lea pati uma e au fia le National. Stasio a iainga o le pili o langlango i le National, e au fia i la tau na soifuane i le vao le afepselau rua wha, i le afepselau Faiva i Samoa, o le au fwina i le citizen i le au fia i tangata, tupunga mai i la tau. Pa mai tu yono, o whailonga i seisi la asanga i lumo le nei wha moe moe, pe ama le luasuni mawhi i la tau na whailo ai fina ngalo, pe ama le afa o lea fwai numera e mai tangata i Samoa. Talamuli, i Samoa, wali putia le Radio New Zealand fofuanga stasio matai Samoa se sui fo i le parlemene a le atunu o le natai Victor Tamapua e o foina le suafa matai tui tau mensina i le tupo Pertania a o iai Samoa mo le fontanga taita i o atunu o le tau pulenga. Fai mai o le afa mai mo le tupo sa lesa malana masiofo ia fianga o suinga o le tau i tonga tongo i no fuanga fasao. O le tupo sa lesa wa au tau sanga fo i o na ia fina wina, ma ta upu tau le sio manga ma le puipuinga, mai le lua felua se pulu sa ia sauno ai, o suinga i le tau ma le vela sia o le afu le ralangi, o wha mata ua upito te tele i o ufea ngai matangata soifua. Lo wha ngā solo pia i le so po kalame le chogam, a o fuafua e tu ua le tupu ma le masiofo sa mo i le tai au, o le aso to na i o momua. O le afio anga o le au waana wha tino fo i la tau sauninga i le aso na nafi wha feido iai, taunu watu le pārami o fiti, matu ina iei le suafa matai o tanga noa. Tala ia le Radio Samoa me atinu e mamau ma le Pasifika, mo le nei fo iaso. Tasilima i fatolu amo. Radio Samoa. Kinaloto, tangi yake Ototo na henua, halalau ake Halo kinaloto, toka lahi laue Ototo na henua, tahe ake malama lama, haka malama lama Haka kokonga, haka henga iai malama lama, haka malama lama Haka kokonga, maita o hiai Kinaloto, tangi yake Ototo na henua, halalau ake Halo kinaloto, toka lahi laue Ototo na henua, tahe ake malama lama, haka malama lama Haka kokonga, haka henga iai He tau ale o te o langa he komomoni Tatau hai aina Tau ale ho o te o langa Tatau kaweke he Mona tau mai tine
kina loto, tangi tangi yake. O toto na whenua, halalau ake. Halo kina loto, toka lahi laue. O toto na whenua, tahe tahe ake. Much pain, much blood, so much love. Matakulele, elahilele, hakanoano, hakanoano. No shame, don't hide, so much pride. Matakulele, elahilele, hakanoano, hakanoano. Hetau wale o te olanga, heko mumuni, tatau haiaina. Tau wale hou o te olanga, tatau kawekehe, mona tamaiti.
Angali con ulo ko o que le sia le ama que ngomofo. Iva de onga eliu ayolo atile ifale la ungiu. Elo ole anga olanga kama kengele na lue kau ap. Ua koe fa afu isa moa ua paila masima san osi anga alu. Fa alongo mai kelesia kapua imai male fia fia. Ma o e lava le fafike e si o ile kele o kuke. Awe ke langa langa ma a ole o ke ngofo male fa fa kala. Ele misiko me amaka male fa ko anga ale fai rasta. No, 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 I'm not ready to come home. My conscience here says 2 more years. I'm a sai mai kelesia. No, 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 I'm not ready to come home. My conscience here says 2 more years. I'm a sai mai kelesia. No, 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 I'm not ready to come home. My conscience here says 2 more years. I'm a sai mai kelesia. No, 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 I'm not ready to come home. My conscience here says 2 more years. I'm a sai mai kelesia. My conscience here says 2 more years. I'm a sai mai kelesia. My conscience here says 2 more years. I'm a sai mai kelesia. Fees-free study is changing next year, and AUT wants to help set up new students for success. The Kiuta Kitai Aspire scholarships include financial and other student support in both Year 1 and 2 of an AUT bachelor's degree. Find out more at aut.ac.nz. Talo falawa Samoa. Ola wa udanga le nei tu Samoa Manhattan. Wa toi o seanga ona o mai leo le leipa weekend. Su mai le asfalaile. Lua lima o ki topa mo le leipa weekend. Dine and dance. Tua tusi. Iwa fatasi a do Mineral Road I Manrasco. Fase funu lima tala lu fali. Ta tala le fai to le a for lima. Ai am talia le tau maftanga le a for lo le afiafi. Ta tala le pai le po a toa. A fa fia fia nga mata ngo fia mo le fa ai le tu Samoa. Fa mau lo ilalo le asfalaile. So lua lima o ki topa. Wa mai tato fia fatasi. Le leipa weekend, dine and dance. Ale tui Samoa, Manhattan. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga I Samoa fa pea le malanga bai I Samoa I New Zealand ei. A fea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road I Manurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o fa o o. Tolu iwa lua o fa o o mo le R-Dash Travel. E tolu sula fe tala le tino I tupe wata pena le Digicel mo lana fa apitoa. E fe soswani ai le tonga tau le soifuanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta I lima se lau tala cash. O le ase ina yaso for wele te tasi mo New Zealand ma au se talia. Fa tau so top up luas fu tala pe silia tu mai fale olo masani. Pe lafo foi online I le Digicel Pacific. O le mawale olo wabanoa I le se. E te anga wa foi pe a lafo so se leni le my cash a le Digicel I Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Mo nisi whaamtalanga wala au le ovol se lau tolu fa lua tolu. Seki a Digicel. Radio Samoa. تسليمة يبطل Amo. I see me, I see you, your body calling. I'ma get back, I'll show you. Your hands up, shake it fast on me. I'm the you need. 10 G's in the pocket and I'm ready to roll. On fire like a rocket and I'm ready to blow. Stop, get ready, drop, turn around and make it pop. Stop, just drop. I like that, I like that. Girl, twerk that back. I like that, I like that. Freak that
it. Why you feel me? In between your blind temptation, coming over me. I can feel the vibration. All for me. Come on, baby. Baby. Oh, yeah. Just drop. I like that. Girl, twerk that back. Whoa, I like that. Freak that. Whoa, I like that. That's where the money at. Whoa, I like that. Freak that. Drop. Then let me see you bring it back up top. She hot like a boiling pot. On the stove like gold. Here we go. Yeah, I got me a reason to plot tonight. And I'm leaving with something hot tonight. She getting got tonight. I stop. You thought I lost ya. It'll cost ya. What I say? You're getting tossed up. 24s on the whip, I stay flossed up. She wanna hang with the stars, so I showed her my bracelet. Y'all chicks, let me look her face. Me a jackpot, give it brawls. Make that drop, throw it back, clap and pause. Yeah, sweet full of brawls and they all for choosing. Then holla at doors. It's not a problem, Houston. Whoa, I like that. Girl, twerk that back. Whoa, I like that. Girl, freak that back. Whoa, I like that. That's where the money at. Whoa, I like that. Girl, freak that back. Whoa, me all over your body. Big dog to jumpstart a party. We ain't gonna hurt nobody. Give me that. Whoa, me all over your body. Big dog to jumpstart a party. We ain't gonna hurt nobody. Give me that. Whoa, I like that. Girl, twerk that back. Whoa, I like that. Girl, freak that back. Whoa, I like that. That's where the money at. Whoa, I like that. Turn around from the back and I like that. Let me see it from the front and I like that. Yeah, you know how we do. Turn around. Let me see it from the back. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
mai o le musika heavy metal malera o le rap i malepa jam for me reggae is alright. Low for easy on the beat, bass drum al tambourine. Yaunga ile au matutua, maleva inga uatau ile ua. Jam my, for me, reggae is alright. Ile au Polynesia Itino au taule nausia Tu sa onga yoi malie Mule oe isa tanga fai ngofie Jam my, for me reggae is alright. Jam my, for me, reggae is alright. Jam my, for me, reggae is alright. Jam my, for me, reggae is alright.
Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi e le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Po kalame leimo o e tālo whalawa. O le wala aule nei alau whanau, pēa wha pēa mai, Daddy. O se longona e sili ono fia ia te au, pēa u whalongo i le wala aule alau whanau. O tartono e whapea fo i le langona o le tua, pēa tātou wala au. Lo uta mai. O lono winga, wa tātou i loina, wa vei tātou ma whanau o le tua. O lono winga foi. Ua ia i tātou lea ia tatau, i whaamanuanga uma o ia i te tonu o le ainga o le tua. Po ua e maua ea nei whaamanuanga. Ai se a ua wala awa tua i le whana witi, tamā, o Daddy. A wāle tamā e maua i le fisosani. O le tamā, e tali tonu mwhatu tua i ai le whanau, e te tau o nei loa e tātou po o ai lo tātou tamā, po o a fo i langona, ona langona mo i tātou. O le tua lo tātou tamā o le langi, e a lofa wha maoni o ia i tātou. Tātou te atu ia te ia iso se teimi lava, i le ao ma le po. O le tatalo o lo tātou talo noa atu le i le tua. E te tau o na wha, tele ni teimi tātou te tala tala noa atua i le tua. A whai tātou te wha alatalata atu i le tua. O le alangona e tātou lona pa ia ma le mamalu. O le alangona i tātou le mata ngā ma le atu tua. O i tātou ilana se le whanga. E pei ona tangi le perfetto isa ia ina ua ai le tua. A wea nei a whano, wa o a ua tangata ngutu leanga. O a ufo i mātou te mau whaatasi ma tangata ngutu leanga. O le mafo anga fo i lea na pese ai le tupo tā vita. E wha pei ona muti vale le tamā i lana whanau. E wha pei fo i ona alofa muti vale. Iova i e mā te tau i a te ia. Wa sila fia e Iova. O i tātou o tangata vai manga sala. O sila fia leia le tua, o tātou ti ngā, mo tātou manao, ma saa fia fianga, a e tātou te le i tau talatu. O uma o na ia sila fia nei mea uma. O le tau wai o na tātou talia le whaoritanga, na sau nia i lungo le sa taura Jesu Keriso. E whai lea ma tātou whai te toa, i le ola e whaabau. Ai meisi o le veo i tātou uma ma whanau le tua. E mawhai ei o na tātou te pa atu, matangi atu, lo mātou ta mai o i le langi. Manatua, e le lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengatā o na o le malanga al maliu ma le oti. E mawhai foi o na lātou awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi. Mala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua ono lua tolu fitu o o. Lua ono lua tolu fitu o o. Pea fiu ane ele se fulu ma le balu Norman Spencer Drive, Manukau City. Alô, soy fua. Ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. Sala, lela
Samoa, you're the stars for sure. Oh, we loa. Hote pese fa moe moe, iloa lo fa valea ya oe. No fo ita ilo
Samoana, Bella Lily, oh Samoa, you're the stars for sure, oh Iloa, Hotepe se fa moe moe, Iloa lo fa valea ya oe, no fo ita ilo aina, ailenga lo yo folina. I love you truly, my dear, forevermore. Oh, lo fifia, tate musita ulo suafa, malepi savale otanata, tupea ilo uanganga, you're the star, oh Samoana, beautiful red hibiscus, I've admired you right from the start. Beautiful red hibiscus, you're the flower of my heart.
Ua e te loto Faiva Pe te fefe O ngai mea uma I le alofa Walai ona Faia le nita alonga Voices
In this update, Auckland Transport says it can only do so much responding to a woman being fatally stabbed yesterday on an Onehunga bus. Police launched a manhunt for her attacker, and a 37-year-old handed himself in at North Shore Police Station this afternoon. It's thought the victim and suspect did not know each other. Public Transport Director Stacey van der Putten says they've increased staff numbers in Onehunga. She says she thinks a wider social approach is needed to prevent this kind of crime. We put initiatives in different places and we work with communities to be able to overcome when we see what I call, patterns of behaviour. The Associate Housing Minister says the government intends to meet its promise of ending emergency housing motels in Rotorua by the end of next year. It's applied to keep 7 motels in the city operating after their resource consents expire in December. Tama Potaka says they've contracted emergency housing, which is like transitional housing. He says about 140 families with children wouldn't have anywhere to go without them. We are building housing in Rotorua. We think over the next 6 to 12 months, and by the end of December next year, we won't have any more need for those particular hotels. The Chief Ombudsman says we can't yet be confident Oranga Tamariki will keep kids safe. He's released a critical report of OT's investigation into an abuse case involving 4 children. Peter Boscher says OT failed to properly investigate despite 9 reports. OT says it's unreservedly apologised and accepts it failed in this case. The Prime Minister has checked out the HMNZS Manawanui clean-up in Samoa. He arrived this afternoon for the Commonwealth Heads of Government meeting. Small amounts of oil and debris from the Navy ship have littered the waters near Upolu since it sank more than 2 weeks ago. Chris Luxon says he's been getting daily updates. What's been really impressive is to see the way that the Samoan authorities and the New Zealand team are actually working together really constructively. That's news. In sport, Kiwi golfer Daniel Hillier is among the pace setters at the Genesis Championship in South Korea. He shot an opening round 68 to sit in 4th equal place at 4 under par, just 2 shots off the lead. Not so good though for Sam Jones, who is currently 98th after shooting a 5 over par 77. A less fear, more flair mindset has been credited for the Silver Ferns 2-0 lead over Australia in netball's Constellation Cup. After a series defeat on home soil to England, defender Karen Berger says the connections the Ferns have developed off-court have begun to show. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ivatolu, amo.
fees-free study is changing next year, and AUT wants to help set up new students for success. The Kiuta Kitai Aspire scholarships include financial and other student support in both Year 1 and 2 of an AUT bachelor's degree. Find out more at aut.ac.nz. Talo falawa Samoa. Ola wa udanga le nei tu Samoa Manhattan. Wa toi o seanga ona o mai leo le leipa weekend. Su mai le asfalaile. Lua lima o ki topa mo le leipa weekend. Dine and dance. Tua tusi. Iwa fatasi a do Mineral Road I Manusco. Fase funu lima tala lu fali. Ta tala le fai to le a for lima. Ai am talia le tau maftanga le a for lo le afiafi. Ta tala le pai le po a toa. A fa fia fia nga mata ngo fia mo le fa ai le tu Samoa. Fa mau lo ilalo le asfalaile. So lua lima o ki topa. Wa mai tato fia fatasi. Le Leipa weekend, dine and dance. Ale tui Samoa, Manhattan. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le kampania le City Car tua tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau fa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A matatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe sota mai ungia Peter Pernanto le numera all wa tasi o walewalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car .nz. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fo maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilani. Mo koe foi mai lawa I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A one me Pico City. E ngā le lua lima ka aladwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa I ta avale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo ise ti mag wheels mo so se tu ainga ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness I le na o le se fulu tala pe ai fa ilo ieina e fa afafonga le Radio Samoa I nei fa abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu fa tolu lua o mo le fale inisinia. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Siva, te ole ona.
mau kaku ma awai fi fai mai ma fi I'm a little fi see the line no fi it's my fi mau kaku ma awai fi fai mai ma Ala mereka ya uma kwa obalo fia sauni finga benga kwa obalo fia fa holu wana fight fa kopi fia obulo i mga kwa ka obalo la fia fa nga ko sauni ole au fia e vai ka ko ia especially mai la ia e fa mai i se fa fia se am kole se ko pe la fia get your happy on don't get it cold turn up the people all night and you look as a dude that only you can do to mix it with the two still best right cause there's so much struggle in the world but can't nobody hold me down till we coming up and level it up rise into the stars and live it again right let's go I know what I'm fear see the night no fear it's a night fear my back my away fear find my Fata bunga yo, ma efifia so vai iru ma obi ke se fai fica ability ma isa we can see now with that fear no very no drama okay so look at the mama so can na get you na ko fear fear kama ko uma iru ke silent all you got fear to turn it up the party right we got the like on the night we need to rock see it so before they see us I'm so what fear see the night no fear it's my fear show love everywhere you go. Touch your heart, make the smile, cause you let them know. Life is easy right now and further down the road. So get it even with your step and make the right move. Listen, when you choose to pursue brotherhood too. Remember, a simple act of love from me to you. Feel familiar straight from the heart. True blessing, it's a work of art. So keep in mind, next time you speak, the pursuit of happiness will set you free. Let's go. Ja, so fatalo foi ia te o ile to fa wo wido le tu al si fono sa mero we sa vos liba I votolu a moi au kilani ia fa malo fo ile ono sa I male lava papale lo tato o te do ile nganga I fo to Faiva o le was full man valu minute ua te ai dei ia le tu la e ono talo fai I lo tu talinga a o le ase sa bolia o le fo I se oso na o sa vali mai ma o mai le lo ile lo mua ma le mau te fono ma le pale mene o New Zealand a malulu atu Samoa o tautua o penga mai ia le vaa o le tama manono ma le ainga le tai ia e malo i le ngā lulu e le nei aso fa malo yo tau tiute mo tau Faiva lo filima ia fa pena fo i le tapo inga mamalu ia le uwhinga luenga te tofi le tua e le toi o se tala iai pa ia mamalu
o tā whatolu o le tātou wāno no whai, pa ia mamalu whale malo, pa ia fo i mamalu whaale atunuu, ia e tainane. Ia māwa lunga pēr le vi inga o le tua, i le au whailotu, whioi, ia ma le au whaingaluenga, te tofi le tua i whata whaiteo langa e fia manatu whaua mai o na whala le whala le tai au. Ia, masi le vi inga i le tua, ma momoli la palapa o malo, whaaftei lau tau te talo. Whaaftei fo i le ftelenga e seo manu le lava pale, ia, ma tau whaatalitali atu e foi ai ia le polkala me malo lava. Te lenga whonga mua o le vai maua, ia, po lau tō whaafo i seo manu Francis Ioani e mua le malosi. Tō e taliu bai, ia ma whaawau leo au uranga ba le tautua. Ia, ai malori le soifua manuia Samoa, anga leo le tua upu ai e masani ai. Ua whaata whatafa ai ni au vale. Ma wha moe i pe au langa vale. Ai maise, o le mātou whainga malanga lea na malanga i le lo. Leanga o tu nei le vale le. Malanga amata tuai le tai au. Toi titi ato mua i mala. I le tau whale tonu ai o na tūlau ele ia le mātou waa. A o nei la, na toi a tifa i le sami i le waa. Ia o whalongo tuloa e le tangata. Mai, wai le atuai, God, please! Maro kikilo ko ngai kua boi. O lau maku, ole e rea fo i ale fionga le tei whono i hato filau, i ara wha whina whai. O le mea moni ale na, nion. E tifa wha pene, i le wha alele, fo le wha pene ale pena tupu. Na matua ai whi eitanga te tono al wha. Ia au le lofa ma le anga leo le tua. A wau le so. Ia o pe au mamatangi malo losi. Lea lai ona te lei le tele o wha. A ma le mwhai lava o na whele lei lunga. Ia wha. Leanga o le matangi lea watu e tei ai ia le valele. Ia ona peila ia le tifo ai pe o le ta vale. Fo le leo le a mare perepe. Au ia le a whaaftei le tua. Malona anga le lei. Nā te sila fia ia le wha moe ma le anganga o le tangata. E maise foi. Sa nofu tatalo i le malanga atu mamoli mawina le nei aso whaapitoa. It was a historical day for Samoa. A little victory, but still a victory. Sina tamai whaamrianga, ma le manu malo. Ai, e te le i langona ma mafu whaunga o tangata. Leanga lele, umal tātou tam, sanga pēa o hanga uwhai atol tālonga le whaipere. Umal tam sanga lona lua, tāl tam sanga lona lua, koe kā mai mal kam sanga lona kolu le ai lai tau tele i o lava iai. A o le mea whaaftai e, tātou malo i tam sanga i lua, ua mua. Ma mauti noa. O le saumoria lea ma le oso lea mo Samoa. Ma mauti noa. O le toa lima afe i o tangata o lo tutoe na soifua i le vale na lima i le fitu afe. Na soifua i le vale na nato umalawa. Ne ua pei o le tai fitu sifulma le lima tausanga lo lato matua. O i lato tonu lava na e whaatatau i ei le whaamrianga le nei. Ia e. Lima afe, le fitu afe, o le average age leo o iei nei, o le fitu fulma le lima tausanga nga, le fitu fulma le ono. O le finangalo fuli, autasi, o le maota ato i saunoanga, mai lava i le national samatua i te tee. Ia e. O whaasolo mai ai i le act, sa te tee, i le whaitaunga bomua. O le whaitaunga lona lua, au tau sila i ei Samoa. Malingi loi matawa. Awa na matua i tangiri matutulu le whaipule. Le sunga ia taoma, Rutherford, mai le Bay of Plenty, ole pati whai o le National. Whapena fo i ma le suite tai. Lea la, wa le vana la tu ilo. A o upu ia na la tu whaongahina. O upu o la unga i le teimina whaile submission. This is no longer a political issue. It is simply a wrong to put it and make it right. Levana la tuilua. After 4 decades, after 4 decades and 2 years, fase furu ma le lua tausanga, lalmena le whaiai.
Se fulu ma le tasi pa inga a fai a pale mia ma swingo ma lo na fai le lava i tau. Le so na matua au tasi ai mai o te matua mita ma whaaftaia. Ia le nganga o Samoa. Sa ili ma lo, le na tātou wheilua i le lo i le mata. O me la leo ua mana i tele. Ua patino lava le tula whono le nei. Ta ngata mātutua sa soifua. I la whele iwa se lau luas fulmare wha. Sa yo o le aso mua i Januari. O le afe iwa se lau fast fulmare iwa. O le mata upula leo lo fe ese ai nei. Ma le o maua i ai se tasi. O ta ngata na tupunga mai ai ia i lātou nei. Io. Ta ngata na tupunga mai ai ia i lātou nei. O lau whina unga le iai. Nā oa ulawa. Ai ei fo i se teimi o na whaile o se tala ma se whina ngalo au tasi wa o le mata upule nei e le uma. A lea ua ta oto mai lea ta ata o tau le lei. A whapea tau te mana na oe, tu ulo le awanoa. Whai le nofo mauda si te seni, ma whewa i mai o tātou tangata nei walanga i le mawhai una tātou toi whaatalitali i seisi se fulu tau sanga mana tua, le tu la fono le na. E te tauda e nofo i New Zealand mo resi se fulu tau sanga. Awa o te loa a whapea tātou te le whetoto a i le mata upulnea. Leave us alone. Tātou i ana tupunga mai i tangata nei. Lea o lo soifua pea. Mana tua umalona whaia lato sitsene. We can apply for the citizenship because of them. Ele o komiti le mai i tātou tu ulo le havanoa. Tu sa o le havanoa i tangata nei. Whinaunga ngā le i atau o sabea. Au alo tātou te toi mana na o toi tu watu i manisi tangata. Awa fo e lela tātou, e le mawhai ona lātou te ena tātou, pe a whai tātou te apalai e tuloa i lalo o le citizenship lea, wa mau e tātou te mā, mau tātou tina. Mea nana la yon o le manao, e misi le porkalame le nei. Tu salava pe a whai tu la, pe fast fulma le 5 minute, ai o te manatu, e te tau o na teu fatu i lo mafu fau. Ne fina unga le nā. Io. E ui o lena whai mai le unga o le whamsinonga. Those people that were born in 1924, between that period and 1949, and their descendants, which is the Privy Council's decision, kat e se loa tātou ia descendants. E lo tātou tai au, a fo i le ua. Wale o komeki kako walela o komeki ngai o kako makua ia. Se i fai o lako pensione. A wā le mea le nao, le uwawa e tuna ia, wā ngā i ai le whinaunga le whai nei. Tātou te le toi o i le normal application for a citizenship. Because o le lao mai nei o tātou mātua ia sila. Wa pula la ngoto lo lātou soifua. A tātou whinau ma whinau ai nei. E a fia atu ai ma tātou, the first generation. E o mai ale oti, ma furu i le pū, nai o tātou mātua ia. E le toi whai e se mea, a o leo te whai atu nei. Once we agree, i le teu te unga le tu la whono nei, e vave ai foi, ona ave ese ma le sfuru tau sanga le nā. Lea e hanga waa i ai, e tau ai i le tu la whono, ono nofo le tangata i New Zealand, se i a tōr sfuru tau sanga. Ele au di hatu e na i o tātou mātua le nās fultau sang. Awa a tātou agree, ma tātou whinau loa o le lei. O lava lao tātou mātua i ana soifua le melea. Ave eses fultau sanga, o ko meki ngei a tai au. Ona pasil tu la whono whai loa. Mole manuia leo o tātou tangata. Tala tātou leina, tolu whiti tasi lima i watolu. Whamaloa tu i le tapua inga Samoa. Whamaloa le tawhatolu na malanga i le lo. Mawhtanga a whawhengainga. Whaiwhi au so whatasi. Le mawhtanga ma le sosa iete. O le wharaputonga a le Pacific Leaders Forum. Te tai o le Pasifika. Ai ai le whitalenga te le ai Edwin Puni. Ma le lai tu vai whapena fo i
Ma le te fono le tu pa Samoa. Le fionga la loli I afpulea I semi afpulea. Ma le mamalu o le fono fofoutu a Samoa. Le te fono o le fionga ato filau Ted Stanley. Ia ma le to tele o I tātou na malanga I le long. O mori atu le nganga whaftai. Tele Samoa I lona au te telenga. Whawhenga inga ma le fono fofoutu a Wellington. Whaftai atu. Pa ia ainga I fia Samoa. Ainga o te whaiwha. Ainga o Ainga na tula ti ma tula toa I Samoa. Tapa au ma ainga. Ainga ma tama ma ainga. Le usonga tu mua ma pule o I tu au ma la tau ainga le tai ma le vaa o fonti. O tama le manua tele ma to o le whare ula. Lea sa o whanga poto le so. Ma loto lo toi te tonu I. Whaftai I le nganga I langa le tu uai I le tu ma le anga I whanua le tātou tunu. Whawhetai I whare tua ma tausi. Sa whiwhio mai. Sa su mai le au whenga luenga mo lato whare tua o lava I tō ina wa malo loma mbano. Whawhetai le tātou whasoa. Whawhetai I le pāti SS. Barbara Edmonds. Le minister om tātou tumoto le Pasifika. A pena foi ona tātou whawhetai ele o se teimile nei tātou te toe lau whetōtoa iai. Whawhetai I le tamo le taua ana I le whionga ia anai. Afra anai. Nisi fo I sa iai. Whawhetai atu iono. O leo na ia le pili. Whawhetai I le pāti o le Green. Chloe. Le sui te tai. Whapena foi I le pāti o le National. Tom Rutherford, I take my hat off you, my brother. It was beautiful. Amana ia fo I lava no sa utale no tuai lungo le televise tasi a New Zealand, fatasi e mo le Radio New Zealand. Le tio whawau ma lo New Zealand. Whawhitai atu I lau whionga lua manu vai, Madam and Dame lua manu vau Winnie Laban. O lau min stale na. I lau matanga ruenga. A o vea o se fautua whapitoa I le matanga ruenga o tangata atu moto o le Pasifika I Wellington I le telo tau sanga o mawai. Whawhitai, tanga loa Jensen ma le fautua. Whawhitai I ate auto uma uso matua whawhine. E whai o le mele o le tātou citizen. A o le lo lofi mai foi o tangata. O paanga tō tino lei a tau severe, e le ngata le nganga I fo Faiva, ai whapena fo I le tātou tano awa. O se nganga whaftai. Whaftai atu I le sunga I le whawhengainga. Pastor Lomi I amasiona whaletua. Maleanga lelei mai na I avatu le malaiwa lele whatali le waa. Ia, manuia o lua Faiva, ai mai se fo I pui le atua I lunga le ala tele. Te lenga tele ai mal bambalo le tātou whainga malanga I le whio mai I lunga nei. Leo le tātou matai sili le langi. Ma pui lunga le ala ina ia awane ia whea. E atua o le ala. Whatalo whatu Gisborne. Tō tele o tōna malanga mai Gisborne. Napier and Hastings, Palmerston North, Levin. Paftai I le tawhawha o Wellington e ma le laumua. Nā le sāwari vali I fulava 5 minute wa tono le maut whanu ma le pāmene. Paftai atu Kalestete, Dunedin. Eo e. Paftai atu Stelenga Talamau, Dudley, Asi Leulua I Alicana. Ia, whapena fo I lo tātu wainga. Sāvai, Suluama, Seiuli, Nauta uma. O se wa ainga mātanga o fie. Langa ua motu whafose I le mātala noanga ma le li poti, leulua I li poti le nā ina ua mai, o na pasia le tulafono. Le sa mātala noi ma le whitaringa I a tia I le asuan le la. Ioe. Ia, o la tauno mai me Christchurch, o nisi nao mai mai ina Hunhei, o nisi na malanga mai Canterbury. Oka. O te lo laval nai tu sila ye wa tali tu lai o no not what to the news. The news o le so the Parliament of New Zealand unanimously
passed the bill of the restoration of the Citizenship Act and the amendment to the Act of Samoa Citizenship 1982. Leo sui mai ile 2024. Ia nofo la Samoa ma e whafunga mai lau tala lea. Lea le tonu. O lea tātou whina ua I pēr whapea. E whapipi I atu mai I tātou. Ai le se I tuu lo lea wanoa. Whai mulwhina ua lea ua fo I mantua. E ma whai a whai lea talia ina. E le toi alu I lalo le whaa. O le wha malu le wha pēr. E whai le ai. E o sa o lava le internal affairs. So whai lo mal sit senior to ina mal lo matua. Se I au mai. Se I whai le la pensione. Ina ia tuu mai. Awa o le mwhai ana entitled I tātou. Tolu fitu taslima I vatolu. Ia. Lea so langona. Masau sila silatu. Masau vaa ayatu. Samoa o mamai turu inga e fia. O New Zealand. Lea na fia atu. Ile so. Mai lava le tai au sa I o mai. Ale lei le nei aso. Matul whaftai. Whaftai whapitoa. Ile parti, te parti Māori. Thank you. Thank you kindly for your consideration of us as people of Te Moana Kiwa, people of the ocean of the Moana. Lasau tiltilo, lasau whalongo, I le nei aso, ia, ma momori ele vi inga le tua. Tolu fitu tasliba I tolu talofa o molu tātou pala au. Ia, talofa. Talolo pa ia mai Hele nga ile yo. Ia. Awa nga ia malole, pakoko malole. O sa ine yaso. Tai. Yo vi ia nga ia le ku malonga nga e sa wa me ia mama sa o me kong. Ia. Yo ia e paula nga le kau. Ole fisile ka va ku savea. Ia. Famol moli. Ole vai ole unga foi ole fai ka ngolon ko le ai le la tatu se elo le fai tangolon tolu le fai tangolon tolu la e tau o le select committee ale whole house o fa bunga na fai le no winga la o le maota o le melna le la ino fai atu tatu tilo le te unga le a wa tatu fi nau nei ma toi tu watu ye tatu no toi toso foi le matau Ia, ma le maua ia e tātou matua ia pe lima fe e tangata I tutoi. O le ua tātou no fo mau. E no fo mau lo fo I tangata na. E ma fai fo I isi o laile I no fo mau. Ona apply mai ei lalo tangata ia. Ia. Io e. Ia, ma ia le fasolonga ngai fasol sa o vapenga. Ia. Ia. Ia isi. Ia, kaupuleola ma kala soifua le. Soifua le mamalu le kungu uma. Paftai. Se mako wola. Ia. Ia. Ingisi vai kaimi mangisi kausanga. Ia. Ai e mo ia le fangonga savea. Ia. O ngalu savea. Ia. Onga le ia e ke sila fia foi. Ia o kokua ama mako makua o le ufaingo fie. Ia. O kako ankos makako antis. Ia. Lai ia vai o uia lai yo mar kaminga ngalo ka kilo maroka lo fai. Talo fai. Yo ka anko lai lai wala ver ka usanga ngi. Ia. Beila ma yele e fa solo bala. Ai se ya ulia se si vai ka. Ia. Yo le foi o le no sei fei lo ia le tafato. Ia wale lei. Ia le pole nganga ia ka o lapa le telefoni sa vea. Ia, talo fa lapa, ma lolo ma. Sa fai fo yama mala awaku ia. Ia. Le ai uia nga ia ai ai o ka ko uia ole kulanga le ka ko pa ma popoli. Faftai. Ole ma uia le ua le ka ko wako kanga ia maka ko kilo ia. Ja, le lek o langa o le tā teimi a lela avel teimi lisi ia, but mia foi. Ia, walu lisi, talo fa balo soi fo but mia. Se fo manguia te veo? Ia, talo fa lava le suafa. O, Ia, sauno ia.
e ka vela ku si mo o apa pe mo me ko va o la sunga uma sangi me ka u fa maka apa pe sei no le vidi non ko fa maka o ke ya ka o te vava ai atu le tulanga le wo i ai e le se pili sa we pasi fa lua ai a fo i ai te ina lona feitaunga lona tolu a o te unga lane e tā ua tele mo i tātou tilo i ai o a whai na o le tō lima awhitanga tolo tutoe e mo i e le titi le whai numera ele o le mele tātou te mana o i ai a o le tātou whinaunga le i lunga atu langa e tā ua le talanoa o ulu o malo ma te tai o malo ina ia whaabali ina fo i le malo o New Zealand ono le lātou tanga i ma le sila i a lātou fo i whainga whaavae lua o le lātou ta mao a inga malo lātou si o manga e te tau o na tātou matua i whaatali tonu wina i lātou e lewa pia wana whaia le rea tula fono le teimi lea ono le talitonunga o New Zealand o le kaimia kakala ko i le pā na wa aila ia le sausori o tangata Samoa ia mawhao ai ngā ruenga tangata wa leva na no nofo inei wa le whainga ruenga le pāie ia mawhapena o nā ngā i atuai i le social development tutu i leina o benefiti wa le o su ini ngā ruenga au sesi teu te ungo le mele mwhaiona soani le mata upu lea sisile le mele o le tātou quota system e ave i eile mata upu lea e wha lava i la le mele ioi whai la le tula fono mō tātou tangata i tutoi pe whaafe pe lima afe o mātua ia ai toi teu la le pili lea o le quota system le afe se lautangata e au mai i le tausanga ai le a toa lava i tausanga uma whai e loma se whenga inga e tusi se pepa e wha malia i nei le tula fono ma le tātou friendship ma le treaty of friendship ma le whainga wō ai maise ale kuata se i lolo i ngoa maualau whamrianga le kuata ave loma a vaturo ma le sfulua masina vaturo sfulua masina o lau visa e te saua i nei e so e sau ngā ruenga. Ioi. Nai lo le whaatalitali. Sau e lo i nei, e so e sau ngā ruenga, ai sponsor oe e lo a inga. Ioi. Wa whapena tātou i Samoa. E o mai lo mai sa o whaakaungi whale mo o maungi kupe rentai, e o mai a e tua i a inga. E whaingo fie i fo o na su e ngā ruenga, a lau o ese mai malea tunu. Te ula le mele nai no mafofau. Te yeise teimi. Ia tolu fitu ta se lima i tolu le tānu bero. Ai, o lau whasole nā ia te o Samoa. Yeise teimi i toi poto mori futi afu e tasi. Ia iai le tā whatolu. O seini ngā malo o Samoa. Au e te toi tūtū mamau. Au e te tūtū mau. Au mai lo tau au. Tātou tutu whaatasi e whaile mea, leo ta oto a tātou tau le. Ioe. Ia whaitau ina au ngā i tātou uma. Tātou te so tau auai i le tūle ina a whai e mana o mia. Mai sesi seini ngā lima. Manis submissions, why not? Tō tele tangata iele i whaia submissions. Tā lofa maloroso i whubria. Te rua manuia sa mea. Ia, tā lofa lava. Maloroso i fua. Teiko i mta upo fora mori pongponga lea. Lo wata ngata whakatai o no leo wā tāta manu. Ui lawa ele i atoa i whamai moe piku. Ia lava. Ia e langa maa io tātu whala. E lawa tai au. E whakatai o leo wā tāta mai le vaina. E lima hatu pe pāp. A leo wa iei ni ai o le. O le mata upo wa whi tātunga iai le komiti ai masupoi o la tunga mua i malai le mata upo. Ia lau. Wa tali maima. Asio wapsi ela vea ilama tangata mātua ia e nei e li mono kumau. Ia. E hawhia uma ia i la tauna. Tai o lona lua o lau wasoa. Mea sa e au mai nei a rena e sau noa nei au. E fo isi usole ua mai a. A whaini ai. Se ole hai tonu a leo le kuota. Ia. Ua fia ni tatu tangata e ia e le umwhainao mai.
e loka i ni fia pe paingatuna. Ia lau. Manuia roa ai mole ia inga, o manuia kota, le ia yo tatu a inga e a tua sponsor e o mai. Nā tonu lau. Se pe whaingata sponsor e voi nei, ai sidi atu nā, i lo le suel whaingatuna e piu e suel. Le nā tonu a wai maua tonu a le nganga ma le ute le nā o loto. Ia whaakutai o le lango ina e marosi. Mai, e lo ni tangata. E iai fo le pepa o la o tusia. Ono lo malusianga lea, o le tusia o mene o policies matula folo mo tangata lau tele, public policy. O la au tape nā fo i se pepa. E mamoli ina ia mwhaiona sosoni le mata upu lea, mo lea ngā i luma. Whai la ia si tseni o tātou tangata mo lātou pensione mo mai tangata mātua ia. Mo mai e waifo mai e leise tongi. Ai, mai lisi vaenga o le whaamaduanga. E tari malu ai le mai a tele ma le fe o le mele o le malo le kota o le sei. Ai le ma whaina e sause longa. Whai lola malau 12 months permit, working visa. Sau ai lo o ne te ofo pale mo sau ngā ruenga le sfulua masina na wa watu ia te oi. Nā tonu lava. Ia. Wai tele lava e sasa ima o. Ia. Ai le o i me au wale tau pa malama mai nā tunu. Ia, whaftai. Ai nā maaio. Ia. Nea lo fitai kunga i ta marima. Kuna o le atunu lei alala i sila. Wa le wana tau mwhai a le wa tātou wa aia tau manuia tau ki e ta vea. Ia, whaftai. Tau kia wha moe. Whaftai te talo mai. Tau nure manuia mo tātou ata. Ia, le lei. Ia manuia lava le ngā ngai fo Faiva. Talofa malo soifua. Talofa malo soifua manuia. Sabeo. Ia. Ola usiri ale o fisa o. Ia. Ava pe o ko inga lo ko ko pai le ki onko lo. Ia. Al singa re kiki e pai na para i mar singa. Ore mele na e pule ia le to ina ia fai o man fai poi po e fa le tula fono ma ma sa ol na fai ina mea. Ia em fai ia wale le va tai ia va vai le. E wo mai ma ko inga le wo ko fa moi pepe. Ia le na ia fo tatou a ona fa so masua le aula pauta ma le aula patai. Ia o mea na ia o suanga na o le vatele ona ua o so fo le fia a mo ngā luanga o ngā ifo Faiva o le atunu ia ai mai se fo se tali fia mo le tapu inga le atunu i lea tama i whai ngā malanga no tuai nei ia le tātou komiti masui o tātou atunu i le tae awana le la ia ta te fo i mai o ta maua fo i le nganga whaftai ia ai mai se fo i o le vava ai atu o le pili mua lea. This is a historical moment because nobody opposed the second reading of this bill. Tele tausanga. Tele tausanga e totoa i ai ma fina wina. Ai tasi le nei o se mataupu. Ua maali li e uma i ai se furu ma le lua la unga ma saunoanga ma tuleinga o le aso. Ioi, mai pati uma le nei, le National, le Labour, whaftai atu, le maunga Lydia Sosene, ua le awai atu o na ua whalongo o whapea o loo whaatao toria e le whaatafa ngase. O le fionga de Star Barbara Edmonds, ea, ma le tamaitai e le i o tufoi ai, o Barbara Boyack. Barbara Boyack. O le te whono le nā le National. Ia ai matautia le tāua tele. Ia o le Labour. Le te party mati. Party. Whapena fōi i le Act. Ia mai se fōi. O le party o le Green. Ia le nā. Nai tala nā o le malanga i le lo. Ia, ina ia awai tēnau whanofo mai whatatel whapea wai, se longa fo e saure li le kai au whako a kau mai se mea ngā whaila no. Ia, sila la ina ua fuli le parlemene, e mai se le pāti o le Green, e whawhanga
ma whaatau ma mafa Samoa ma le Pasifika, ma I lato uma o wo ma paanga Samoa ana le la. Mea e tau e ngata i le tau mafa, a o tau mafa e ese malona, le lei mo le soifua maloloina. Healthy food and plenty of them today. Talofa malo soifua, ya, talofa tu tato palau lea, malo soifua. Soifua manuia I lawa fionga le asa wa savea. Talofa lapa. Malo soifua, ya, faskai lea li iwa, wakakowa ia ka le leia wo. Tadi mai lea tua I talusanga, Ia lapa. Ai, o lau pafistidi, I va vea lau pafistidi. Pa mole lava pe, fa pe feala ia, na I mātua ia wa whailangi fo launga pe. Ia. Vaa I lea. Au te loa e, la tali vavea tu pea ia I le mea le na, au te loa e le toe anga vaa iei mātua na. Ia, wansu o maliu le tangata na I na, e le o to iei ni wha maumongo pe wha pe ave a lato whanau, ia le wha manuanga na e wha wau. Okay. It's totally, out of the question, ma le wau tau sa oa tuala ngona I lau wa ai I le whata o tonga o taloanga le nei. Ia awane I toi whaalu whasasi ai, o upu e na mai an le lai launga uma, o upu e na mai, ia certain ma ia awane I toi fe mau wai le tula fono, ma wha fo le mautonu tula fono. E ta oto lo tula fono, te loa o tula fono o lo whaia moe o lo soifua. Okay. Ioi. Ia. Wow. Ia, malama fo, ia. Tai, talofa mbalo soifua maduia. Tenga ro kisilia fifa mole. Ia. Asa pe mawasik sengi ro kama. I wale uma liu shokinga. Ia. Painga apala isik sengi ai yang. Ioi. Mena le no foi atu e fa matu lo le ava no mo tangata nei. O ia le sai sa mo me foi le painga pala ia sento. Se le tele o fa longo. A fa pe e faile sit senio ta ma e anga va ai tau sanga ia. E ma fai o e na fai lau application I lalo lo ta ma. Okay. E le o komeki oi, e o komeki le ko inga ele o komeki oi. O ia. Ioi. Maua? Ia. Ia, lelei. Ia, lena. O whaafunga mai? Talofa malo soifua manuia? Talofa sabea? Talofa lapa. Ia, malo soifua, ia. Vai le tua. Ia la fesidi fa mole. Ia. Pa pe fela ngai ma ia ba fa mole sei ngwala o fionga fa mole polea. Nga pa de kasiva fa iwa ia pera o loka kinga Samoa o ia poso me o kuto e longa sufanga. O o le tulafono, o taimi lava o leo a tau mai I le tulafono o le na, e le mwhai ona toi toso e tua pe toso e luma. Okay. Ia, whaftai. Ia le na, o taimi na o lo tau o mea la susu tolu o mea I le awhiv se lau luas fumal fase o le aso mua. O Januari o le awhiv se lau fast full ma le iwa. Ia tau le na, telefesiri. O le a fasiri e pele tunu ai ma e te tau o na tari atu ma ia maua I se malama ma anga le lei o le tātou tunu ina ia nofo fil mali e fo ia ma toa wha ma toa ai ia le toa whama le whautanga le tunu whatalofa lungo le tātou apia fōringa ma le tātou YouTube channel a mesa le tātou Facebook page o sina leo whapea fo I sililo Tamiano ia pe fo I o I natou ia fa fo wina Tanielu ia ma fa lua au fata talofa malo so fo maria o I walani Jennings ia fa pe fo I auto malava o mafuta mailunga Balap Descaro watching from India, love Samoa country, an amazing video that we saw today. Ruth Stowers, Eva Perfoi, Oilea, Ayanisi Sarah, Talofa Lava Balon Soifua, Tato Leida, Talofa Balon Soifua Maria. Ia, Soifua. Talofa Fani. Lau Fionga, le atawa savea mulitala matua. Tai. Singa fili e kua fa mole.
Saka po ia kuar ko malanga le lo nge a fese ko la langa ko kele ko malanga e fa tai ko mal manguia mai lau fainga malanga mai lunga ala sili sa vea fa mole fa sea la ia makofa nga uia e Samoa le awa lo kinga ole lufi o Samoa lo kama sa mai moko ngiwe le ala o mako mai uma ya ngai ka mai ki ngofo ya ke nge ki kama Samoa pero silinga pe a waila I ka kom ka upule pele ai le matu o tau ni we elese me lo te o le nai sa loto a fa nga ane le na fa mandianga ia fa fikai io fa nga fa mandianga le na ole tatu te finau tatu mta o ni we o mato e lau ia ma le tu kuki ia o tangata ia o le manuia mo le la sa ngoanga le manuia ele mara obia se visa ia vakui ka ko kenge ma isi ka ko fa ngofo ma fa i pepa ia fa kaya ko la mai va luanga mo le ko lo fanga ia wale lei ia fa tai la vai la o fionga fa wa la kiuke ia fa pena tato wala au muni talo fa malo se fu manuia tele statu te mi taiao ia tato fa ngai talo fa lava hello ia talo hello ia se sau no mai no sau no mai ia talofa ia sau no mai ia fia pa pesili kwa fa ngare bena de we o ye no fa ngau Samoa o le mo sikse yo le lua fe o le fe I va se la fa o ko sa fa ngau ya la me o le mfai na fai pe portamite ya fa pe ave le fai de merga a fai wa sitseni lava oi a wa sitseni lava oi mfai la ona fai pe portamite na ele o komeki ya o ai o mai o le o lau whanau la ai o la lato pitanga I lau fionga o le sitsen ia o le mana tau na whai ia fo na ma ku pa kai no fionga le ya kau ia whaftai le la ia mo gwera ia mo ia whase fua ia le nā Samoa ua mai atu le o nanga ma le tautua o le fionga ia teito lea o le a fio mai tau te mafuta ai taina le pesile nei ia lo fa tuai ia te oe ia fa pena foi le nei fiafi fa mai atuai le unanga ma le tutua fa malulu atu le wo tutil te bitatu te felo ia le leile tua ina uanga ngai fo Faiva le tunu lau to ona le nei le atua sa verse yuli le ulua I li pe starta ma le langi Al Harrington tu manuvao la ver ia o le pese sa vea e wha manui atu ai mali ona ua pau se mea ua o maua na pau o le oso ma le saubolia na momoli mai I Wellingtone ma le pale mene o New Zealand ma Samoa poto wow le pongisa fa apeo na puniti o le la wow le langi o le timu fo